boks makinemizi tanıtıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada boks makinemiz var. Burada on off yani çalış on off yazıyor. Açıyorsunuz onda, off'ta da kapatılıyor. Böyle basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi açıldı. Evet. Görüyorsunuz. Şuraya böyle basarak zorluk seviyesini arttırıyorsunuz. Buradan da eksiltiyorsunuz. Buraya çok basınca sesi azaltıyorsunuz. Buradan da sesi açıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bunun eldivenleri var. Şöyle boks eldivenleri. Şöyle bakabilirsiniz. Evet. Burada da kablosu var. Altına bakalım hemen. Evet. Altında da şurada takma yeri var. Tam bir günde dolabiliyor. 24 saat içinde dolabilir. 20 saat falan da dolabiliyor. Evet. Bu böyle bir oyuncak. Evet. Şimdi size tabletten müzik açacağım. Bluetooth özellikleri var mesela. Bakın Bluetooth özellikleri. Bluetooth'a giriyorsunuz. Bak Gordon 06. Gordon 06'ya ses için bağlı diyor. Yani bağlanmışım ben. Zaten çok bağlanıyorum. O yüzden hemen şuradan müzik sayfası açtım ben. İndirilenlerde. Evet. Şuradan bir müzik açıyorum. Açtım. Bakın. Ses buradan geliyor. Bakın buradan arttırıyorum. Zorluk seviyesini. Sesi açıyorum. Zaten sonunda. Şuradan indiriyorum. Buradan da şey yapıyorum. Evet. Buradan da onu kapatma ve açma. Evet. Şimdi sizlerle birlikte biraz boks çalışalım.